Nyob zoo na txiv, coj nej mus saib kuv cov me nyuam qab yom. Kuv cov me nyuam qab ces cov neeg kuv quaj quaj ces tus nam tuag lawm na, ua ntsuag them. Ua cas tshuav kiag tus nuav coj 10 tus me nyuam yom, ces nws twb rov qab ntsoog ntsoog qe no ntig li hov lawm hab. Vajtswv, Vajtswv hlub cov me nyuam qab no li los Vajtswv txom txom nyem kawg, yau yau tsis muaj leej twg puag. Cov me nyuam qab mos mos yau yau li no, tus nam qi muag nti twb yuav tuag lawm ces cov me nyuam mas quaj ua lwj ua lam ncig tus nam quaj taw hab tsis kav nyob ti tus nam li lawm, nyob ib ncig quaj na yom, quaj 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 ces tus mam tawm tuaj xauj ces tus nam twb tsis tau, tus nam qe qe mus ntsoog ntsoog li ntawd. Vajtswv hlub koj mog. Kuv tus qab no zoo zoo nkauj them na. Tsis muaj nam puag qab.